Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faqad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa huwa asdaqul qailin. Yang sama-sama ulun muliakan, ulun hormati pengajian Majelis Taklim Baitul Muslimat yang sama-sama hadir di tempat ini mengharap ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kumpulnya kita menurunkan rahmat dan berkah sehingga dosa dan kesalahan kita berataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sama-sama kita hormati pula ketua pengajian atau yang mewakili, yang mana yaitu Ibu Desi di sini mungkin mewakili Ibu. Alhamdulillah, mudah-mudahan Ibu yang saat ini mungkin kurang enak badan, mudah-mudahan disehatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiada kata yang paling aula dan yang paling indah melainkan ucapan puji syukur kita haturkan kepada Allah, yang mana Allah masih sayang dengan kita, Bu ai. Allah tu masih sayang wan kita. Mana buktinya? Allah masih berikan nikmat dan kita. Apa nikmat yang kita rasakan saat ini? Pian masih kawa behinak. Tahu behinak lah, Bu? Benapas. Kita masih kawa benapas, dan napas tu gratis, kada Allah Ta'ala menyuruh membayar, karena Allah tahu kita kada sanggup membayar. Mun di rumah sakit makai oksigen pian mahal, 3 hari aja masuk rumah sakit berjuta-juta. Kada percaya, cobai aja masuk. Apa pulang nikmat Allah? Allah masih berikan nikmat sehat. Nah, ini penting nikmat sehat nih, Bu ai. Karena orang tidak akan pernah tahu betapa besar nikmat sehat sebelum inya garing. Amun balum garing biasa ai, coba mun garing, hanya tahu bahwa sehat tu nyaman, bahwa sehat tu nikmat. Biar kada tapi baduit, tapi sehat. Yang nyaman tu mana banyak baduit, mana sehat. Amun banyak baduit tapi kada sehat, kada nyaman jua. Sehat aja tarus, tapi duit kadida tarus, minik jua kapala. Memang duit itu bukan segalanya, tapi segalanya memerlukan duit. Maka ulun jauh-jauh dari Pangkalan Bun datang ke sini hanya semata-mata untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang mencari ridho Allah, duit jar, cari amplop lah. Aduh. Alhamdulillah, mudahan pian sehat berataan. Karena kalau kita sehat tuh, Bu ai, napa haja digawi nyaman. Ke pengajian nyaman, bajalanan nyaman, makan nyaman. Coba mun garing, uyuh, saraba uyuh. Gigi sakit, barang makan uyuh. Bari urang bubur kacang, tambah sakit. Bari urang hintalu, maginnya ai mun sakit gigi yang namanya baraka jar urang tu, kada kawa makan hintalu. Sakit, Bu ai. Jadi sehat ini harus disyukuri. Kaya apa syukurnya? Mendekatkan diri kepada Allah. Waktu sehat, rajin katulak ke pengajian. Jangan nunggu garing. Mun sudah garing tu napa pang ada lagi, Bu ai. Handak ja aku umpat kaya buhan kam kasana kamari bekumpul di majlis, handak banar umpat. Tapi aku jar garing wayah ini kada kawa, maka tidak ada gunanya. Waktu sehat semalam kemana? Jadi waktu sehat ni, Bu ai, gunakan kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lihati urang kada bapanyakit tu, Bu ai, nyaman banar. Biar susah urangnya. Dibari urang sapi habis, iwak karing habis, kepiting habis, napa haja bantasnya tarus. Coba urang yang sugih misalnya yang bapanyakitan tu biar. Handak kah ja iwak karing, kada ja, tensi naik. Handak kah ja sapi ja, kada kawa jua, kolesterol. Handak kah ja pucuk manggala, ada ja asam urat. Berataan kada kawa. Imbah pian makan lauk apa, Pak Haji? Aku lauk kicap aja jar. Jadi, Bu ai, kasugihannya kada, tidak ada apa-apanya kalau tidak diberikan nikmat sehat. Salawat dan salam barusan pian baca tadi, yang semuanya itu hanya maagungkan kemuliaan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Harapan pian bakumpul majlis ni napa garang? Kumpulan kita di majlis, kita mengumpulkan urang banyak, sama-sama baca salawat. Tujuan utama hanya satu, untuk memuliakan, maagungkan Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tatkala kita maagungkan Nabi, Nabi cinta wan kita, maka bakumpul kita di surga bersama Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu haja, Bu ai, harapan kita. Dengan berkat salawat dan salam, kita mendapatkan syafaat dari junjungan kita Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, tujuan urang bamajlis tu handak mendengarkan ilmu agama. Ni kaya kita ni nah, mendengarkan ilmu agama. Ada penceramahnya. Siapakah penceramahnya? Mendangar pian, tahu sebuting ilmu haja tahu, pian amalkan, maka akan bermanfaat dunia wal akhirah. Maka ilmu itu kena menyelamatkan kita dunia dan akhirat. Duduk, karena Nabi menganjurkan, "Kun aliman," jar Nabi. Jadikan ikam tu urang alim, jar Nabi. Kada kawa, Guru ai. Bahari kami tuha-tuha di laut haja. Lagi SD sudah dibawa kawitan malaut, mamasang pukat, malain lain sebagainya. Oh, mun kada kawa jadi urang alim, pian sudah talanjur bahari mungkin kada sekolah. Apa jar Nabi? "Kun muta'alliman." Jadikan orang yang belajar. Mau belajar ilmu agama, mau belajar fikih, kada kawa jua, Guru ai. Ujar Nabi, "Kun mustami'an." Kada kawa jua belajar, jar Nabi, jadikan kam tu urang yang mendangar. Nih kaya buhan pian ni kan mendangar. Mendangar. Handak disuruh membaca kitab, uyuh, Guru ai, jar, mata kabur. Ada yang buta huruf misalnya. Kun mustami'an, jadikan kita orang yang katuju mendangar. Mendangar apa? Mendangar ilmu agama. Barang am pahamkah kadakah, yang penting mendangar dahulu. Paham dan kada tu urusan Allah. Yang penting hadir dahulu, mendangar lah, jangan guring. Nya ada jua kita ni pangguring banar. Hanya duduk urang mulai astagfirullahaladzim, liwa, liwa. Mangaruk am nya di buncu sudah. Maka urang pangguring ni katuju parang buncu duduk. Urang asrakal berdiri masih ja tanganga. Jadi, tapi masih pang, Bu ai, walaupun taguring tapi di pengajian bapahala lah, bapahala ai, cuma kada banyak, sedikit aja. Bapahala ganal yang mendangar. Inya urang guring ni bisa salah dangar. Mun salah dangar, uyuh am. Salah paham, salah sampai kena. Bangun, ketia bangun, urang gin nak habis ceramah. Jar gurunya, "Sampai di sini saja yang kudapat ulun sampaikan, yang baiknya silahkan diambil, yang buruknya jangan diambil." Salah paham, pendengarnya sandal. Inya dari rumah tadi makai sandal sawalau buruk, ambilnya pun kawan yang hanyar. Harau habis pengajian maambil sandal urang aja gawian. Kun mustami'an, jadikan mendangar, Bu ai, pian mendangar ilmu agama. Amun kada kawa jua mendangar, kada hakun jua misalnya mendangar, kun muhibban. Jadikan urang kita ni cinta dengan urang bamajlis ilmu, urang yang mengajarkan ilmu, katuju. Ketujunya kaya apa guru jar? Mendukung lah. Jangan belajar kada mau, alim sudah kada, mendangar kada hakun, manyambati pulang dengan urang bamajelis ilmu. Nah, itu kada bagus. Itulah jar Nabi tanda-tanda urang celaka dunia dan akhirat. Awan untungnya urang belajar ilmu agama tu, Bu ai, nyaman kita hidup dalam dunia. Karena urang hidup dalam dunia ni harus bailmu. Amun kada bailmu, ngalih pian. Ngalih. Supan kadang di kampung tu kada bailmu. Beri malu. Ketahuan urang. Urang sumbahyang yang saikung suah belajar, yang ikung kada suah belajar. Lihat ja caranya sembahyang. Kada sama kada. Ngaran urang kada suah belajar. Urang mengaji belajar dengan yang kada suah belajar, lain jua bacaan. Ada yang batajwid, ada yang kada. Oh, yang batajwid inya berarti belajar. Yang kada batajwid berarti kada suah belajar. Memberi takutan kita mendengar urang kada batajwid membaca. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita mendengar aja ngeri itu nah. Oh, berarti inya kada belajar gitu. Lah, beda, kadanya sama urang bailmu dan yang kada bailmu. Tentara lah hanya kawin. Urang bahari itu, Bu Desi ai, bis kawin itu urang sebelah rumah nih hanya melahirkan. Melahirkan anak nih. Basaruan ai urang. Bahari kan basaruanan mun melahirkan anak nih, Bu ai. Bekajian. Munnya lalaki surah Yusuf, mun babinian surah Maryam. Ujar urang sebelah, anu ja malam ni ja ka rumah lah ja bakakajian. Ujar mintuhanya, ikam ja nak ai ja turun. Yang menantu ni bepadah bisa ngaji, dahal bungul. Ujarnya bapa, napa yang kubaca? Handak bepadah kada bisa, sudah tepadah bisa. Ayu haja turun nih, turun. Bekeliling kalau urang bahari ngaji nih. Ujar urang, ayo pengantin hanyar ai dahulu ja membaca. Jangan ja. Yang tuha haja dahulu. Wah, memuliakan yang tuha. Padahal memikirkan napa yang dibaca. Baca yang tuha. Keliling dari kanan sampai ke sidin terakhir dah. Kada kawa lagi menolak. Baca ai inya. Suara bagus. A'udzubillah nih kaya qori jua pang rancak mendengar urang Isra Mi'raj. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi yang tuha-tuha mendengar a'udzubillah, kada salah jar urang sebelah tu mengambil menantu. Suara bagus, bacaan bagus ja. Mun ini ja a'udzubillah yang kaya qori nih, kada usah gin kita itihi ja. Menutup berataan ke Al-Quran. Inya lihat ja berataan menutup dengan Quran, ujar, nah pas banar ujar. Mengarang rupanya ngaji. Yang baranak nih bini si Somad. Baca ai inya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, jar urang kampung. Harat suara, harat suara. Baca ai inya. Qalu bini sasomat pacah tatuban taparanak kota Bahira. Allah. Maka urang kampung nih, Allah, jar. Bungul jua rupanya. Tapangaruh lawan lagu. Dahal napa artinya? Qalu binik sesamat pacah tatuban taparanak tabahira. Cuma karena lagu yang bagus sehingga urang kada tapi mendengarkan. Rupanya di kalangan orang yang banyak tuh ada yang tapintar sedikit. Ini janya lain surah Yusuf dibaca nih. Segala bini sesamat nih. Mulai begagamitan ai di higa, ngaracau ja. Tetawaan ai urang, mulai tetawa, mulai tahu. Lihatnya pina mananawakan inya, sarek inya kan, mengancang pulang. Qalu buhan ikam tatawa kena kutimbak kok. Jadi sanyap buhannya tatawa tadi. Aduh, ini lagi urang tentara. Mati jar. Jadi mintuha ni saking malunya di higa lawang, bulik kada bapadah. Supan dapat menantu kaya itu. Urang bisa kada bisa bepadah kada bisa. Jan mararacau. Sampai ke rumah, ujar nang anak, "Napa bah?" jar bedahulu, "mana lakiku?" "Jan diurus lakimu tu," jar. "Napa bah?" "Beri supan aku. Mengaji habis segala urang taparanak tabihira, napa?" jar kan. Wali jar, ujar nang bini, "Mana inya urangnya?" "Meram iya aja guring di tanah, jangan dibuki lawang." Sarik sidin. Tudung ai lawang. Sarik mintuha. Muyor sidin bulik kasian mangatuk. "Assalamualaikum," jar, tok tok tok. "Assalamualaikum." "Jangan dibukai," ujar nang mintuha di anu. "Jangan dibukai," jar. "Assalamualaikum," jar. "Jangan dibukai, Luh ai. Awas jar ikam bukai." "Lakasi pang, Ding," jar kasian. "Panas nah, rantang ni nah, bisi soto ni nah," jar. "Kena tatumpah." Kalau jar mintuha, "Bukai ja, Luh ai," jar. "Tadi aku kada suah makan." Itu contoh kecil urang yang kada suah belajar ilmu agama. Apalagi masalah fikih, pian, Bu ai. Pian harus belajar masalah fikih. Rukun marukun harus tahu. Setiap perkara yang diwajibkan kita untuk menggawi, maka menuntut ilmunya hukumnya. Sembahyang wajib kada, Bu? Maka menuntut ilmu sembahyang hukumnya wajib. Jangan pian tahu sembahyang umpatan aja, belajar. Berapa rukun sembahyang, apa syarat sah sembahyang, harus tahu. Dari awal pian belajar masalah istinja, kaya apa masalah beistinja, kaya apa masalah banyu, berapa pembagian air, supaya paham. Kaya apa beistinja supaya bersih menurut fikih, harus memakai air yang suci lagi mensucikan, Bu ai. Jangan di WC kena ada banyu halus, airnya sedikit di ember, air yang tidak mencukupi dua kulah, itu pakai bebasuh. Air yang tidak mencukupi dua kulah, apabila ada najis yang masuk ke dalamnya, maka air tadi dihukumkan najis. Apabila pian basuh behira, basuh bakamih, bukan membersihkan, tapi malah menambah najis. Apabila pian basuh behira kada suci, basuh bakamih kada suci, maka seumuran pian sumbahyang kada sah. Kada sah. Jadi belajar kita, oh, kaya ini. Jangan apalagi basuh behira cipui-cipui. Naik. Urang lihat dulu syarat bersihnya. Harus syaratnya apa? Hilang bau, hilang rasa, hilang warna. Kadada baunya, guru ai, jar. Tapi kuning di tangan masih. Antik jua pang tahi urang ni kada babau. Leh, jangan. Ih, bujur jua pang, kalau kananya kana covid lah kada cium. Harus hilang rasa, hilang warna, hilang rasa, hilang bau. Laki padahi, Bu ai. Pian ni, Bang ai, ke WC pina setumatnya bebasuh tu. Mun kawa, jangan kurang dari 40 kali basuhan. Supaya yakin bersih. Ini cipui-cipui. Naik. Sesingut gatal, nah manyapu. Kuning sesingut. Nonton TV dengan bini anak. Jar bini bau kantut. Kipas angin sing darasan. Ii, jar anak, bau kantut. Pian kah bakantut? Kadada, jar abahnya. Kadada yang mangaku barang seikung. Nang kadada yang mangaku ni, jar bini, hantu bakantut. Jar anak, kuning ni sesingut tu napa, Bah, jar. Harau tahi. Jadi babarasih sedikit. Babarasih sedikit. Nah, itu perlunya pian majelis nih harus tahu di ilmunya supaya paham di ilmu, masalah ilmu sembahyang, mandi junub nih, kita nih mandi junub harus paham. Pian nih kan orang-orang tuha bahari. Ingat kada pian bahari? Urang bahari pangulu handak manikahkan tu kada mau nikahkan dahulu. Ditakuni sidin rukun marukun, di antaranya rukun mandi junub. Takuni sidin. Wayah ini ada lah? Kadada lagi. Jangankan masalah rukun marukun wayah ini, pangantennya membaca dua kalimat syahadat aja sampai sejam, tapaluh pangulunya. Jangan wayah ini, ulun lagi halus bahari suah. Di kampung kami tu pangulu manikahkan urang, Guru Fahmi ai. Ulun ingat lagi halus, Guru ai. Tungkal pangantennya tu sampai tungkal bapaluhan. Membaca belum dua kalimat syahadat, membaca istighfarnya aja kada pas. Padahal Islam ai, tapi ngaran urang kada suah belajar. Seumuran lagi halus kada suah belajar, kawitannya kada suah menyuruh. Membaca istighfar, maumpati, kada pas jua. Astagfirullahaladzim, ujar pengulunya. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Yang ulun ingat bahari, yang tetawa ulun membaca la haula wala quwata illa billah, jar pengulunya. Bacanya la haula waluh, la haula wala waluh. Jadi jar pengulunya, waluh, waluh ikam nih, jar. Pengulu Husin ngarannya, meninggal deh orangnya. Waluh, waluh, jar sidin. Coba bujur-bujur. La haula, la haula waluh, waluh. Waluh tuh pang sambatnya. Tahu waluh lah, labu. Sampai akhirnya la haula wala bisa sedikit. Terakhirnya pulang salah. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Ya, tesambat karung mun kada salah ingat ulun bahari. La haula wala waluh quwata illa billahil aliyil karung aja tahu jua. Jadi pian, inilah sakitnya orang kalau kada suah belajar. Jadi pian, majelis ni untungnya kawa mendengar ilmu, paham. Amun kada tahu, batakun kita dengan orang yang paham masalah rukun marukun. Kaya pian kan mandi junub kaya apa? Pas jua kah sudah? Niat menghilangkan sesuatu yang menegah air sampai ke kulit. Ya kalo? Meratakan air ke seluruh tubuh, termasuk lubang malu, lubang hidung, lubang hidung. Mandi itu, mandi haid atau mandi junub, dikanakan lubang hidungnya tuh, boy. Lubang talinga. Jangan baya rau, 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 rau aja. Sebelum mandi itu dilihati awak. Pina begawi, pian rajin menyiangi iwak misalnya. Yang disiangi misalnya iwak yang besisik tuh, misalnya lah, sangkut karang pipi, sangkut karang tangan, maka sisik iwak tuh munnya karing belikit kalo. Nah, amun kita kubui wan banyu, banyunya kada marasap sampai ke sana, kada sah. Lubang malubang lah, lubang malubang. Guru bahari melajari, bahkan kalau bebinian itu, ini maaf lah, bebinian itu, ini ilmu nih harus ulun sampaikan nih, jangan diartikan jorok. Bebinian wajib meratakan air sampai mana aja, nah ngalih ai nyambat lah. Sampai yang itu tuh artinya, di mana aja batasnya? Batasnya itu, Bu ai, tatkala seorang perempuan tuh beduduk bedangkak, tahu lah bedangkak? Nah, di situlah batas tabukanya yang wajib dikanakan. Jangan baya disiram-siram aja. Kupina apa rumputnya tabal kah gitu. Nah, maksudnya lah. Kada sampai. Kada sampai, kada sampai. Jadi itu ulun sampaikan karena memang itu bahaya pian. Hakun lah pian junub sampai mati? Maulah kita sah sembahyang kita kalau kita junub? Baca Quran kita haram, nyentuh Quran kita haram, salat kita haram. Ya kalo? Makanya itu kita perhatikan masalah itu. Makanya banyak orang kena beribadah tapi kada diterima oleh Allah karena inya kada beilmu. Banyak aja orang rajin sembahyang tapi kada memperhatikan kaya apa ilmu sembahyang, lalu kada sah sembahyangnya. Nah, ini, Bu ai, untung orang yang menuntut ilmu, menuntut ilmu agama, ibadah sempurna, pahala ganal. Dari rumah melangkahkan kaki belum sampai lagi Allah ampuni. Malaikat menghamparkan sayap bagi orang yang hadir ke majelis. Setiap langkahan kaki dijadikan malaikat yang memintakan ampun bagi orang yang menuntut ilmu agama. Awan pulang kalau orang beilmu agama tuh hidup dalam dunia ni kada tapi pusang. Tahu pusang lah, Bu? Minik. Kada tapi minik kepala, Bu ai. Kenapa? Orang beilmu. Coba pian lihati orang alim-alim. Orang beilmu-ilmu tuh. Ada lah yang kaya pusang, kaya kita? Kada, santai ai sidin. Hidupnya mungkin di pandangan pian sederhana aja. Ustadz Fahmi nih, santai aja orangnya pian. Santai aja orangnya. Tenang, bahagia sidin. Orang bebini sidin bebini, orang baanak sidin. Kada, bini sidin yang baanak. Itu. Jadi maksudnya nyaman aja. Kenapa? Orang beilmu kada terlalu behimat memikirkan dunia nih dari bahari, Bu ai. Mun hakun ya memikirkan dunia, minik kepala kita. Itu aja, pian. Mahayal gawian. Tiap hari mahayal aja gawian. Itu kada tenang, kada. Urang lah beisi tanah, bapandiran ai dua laki bini. Nih raja hayal badudua nih. Ujar nang bini, oh kak jar, napa jar laki, tanah kita yang di sana tuh jar, yang di Sungai Rangas tuh jar, kena kita tabas kak ai jar. Pakai apa jar laki? Ai kita tanami ai jar. Betanam, bekabun. Kabun apa jar laki? Kena yang ai jar nang bini, kita bekabun waluh jar. Kada lawas jar sebulan dua, waluhnya tuh kena jar mulai tumbuh, malancar jar. Kita ulahkan jar lalayaannya jar. Kada lawas jar kena babutir jar. Kada lawas babutir kena ganal buahnya jar. Sampai 5 kilo seigi. Mbah tu jar laki, kemana kita maantar buah? Kita jual jar ke pasar jar. Berapa ton jar kira-kira lah munnya saanuan tanah kita tu jar. Dapat ai jar 10 ton jar, kali 5.000 jar kan. Jadi tanah tadi betabas jar belum lagi. Inya mano dah, bahayal dah gawian. Duitnya kena jar nang laki, kaya apa ding jar. Jar nang bini, aku handak nukar motor Nmax jar nang bini kan. Oh, kasiannya. Belum babuah lagi, belum batabas lagi. Mahayal dah. Nang anak sebelah kamar dangar, anu ma ai jar, amun nukar motor ulun umpat. Jangan jar mamanya, motor hanyar tu dirain dulu, kada kawa bedua. Kada jar anak, ulun umpat jar. Sarik nang mama. Kam ni jar tangkaran jar, takut jar dipelasahnya anak. Jadi motor belum betukar, tanah belum betabas, anak sudah jadi korban sudah. Karena memikirkan dunia, mahayal haja terus gawian. Maka dari itu, Bu ai, kalau kita beilmu, nyaman hidup kita, insya Allah. Maka dari itu, boleh cinta dunia, jangan sampai melupakan akhirat. Boleh kita cinta dunia, kewajiban jangan sampai ditinggalkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala jadikan kita berataan menjadi orang-orang yang mencintai akan ilmu, orang-orang yang ahli dalam menuntut ilmu, orang yang senang berkumpul di majlis-majlis ilmu. Amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sampai di sini yang dapat ulun sampaikan. Salah dan khilaf tolong dimaafkan. Ihdinas siratal mustaqim. Billah taufik wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.